Паттӑрсен ячӗсем вилӗмсӗр. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа Афганистанра тата ытти хӗрӳ вырӑнсенче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса Комсомольски районӗнчи Явӑшра футбол турнирӗ иртрӗ. Ку яла Каҫалсен 1988-мӗш ҫултанпа пырать. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Астӑвӑм турнирӗ малтанах ял шайӗнче иртнӗ. Футбол командисене шкул ачисенчен, вырӑнти ҫамрӑксенчен, Афган вӑрҫин ветеранӗсенчен йӗркеленӗ. Шел пулин те, тӑхлан шӑршине туйма тивнисен шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Апла пулин те асӑннӑ футбол ӑмӑртӑвӗ пӗрре те чарӑнман. Халӗ вӑл республикӑри турнир шутланать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӑйӑсем пуҫланиччен пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ку турнир вӑл ҫӗршыва сыхласа вилнӗ ачасене манманнине, ачасене ҫӗршыва юратма, патриотический воспитани пама пулӑшать. И хамӑр та пӗрле служить тунӑ ачасене манса кайманнине пӗлтерет. Тӗлпулу кашни ҫул Явӑшри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкулта ахальтен мар иртет. Кунтан тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнӑ виҫӗ салтак тӑван тӑрӑха таврӑнайман. 1981 ҫулта Вазых Тазетдинов. Ҫамрӑк пурнӑҫӗ ҫав ҫул кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пӗр ҫапӑҫура татӑлнӑ. Игорь Гаврилов 1982 ҫулта салтака кайнӑ. Ҫар ӗҫне вӗреннӗ хыҫҫӑн Афганистана лекнӗ. Каччӑ пӗррехинче граната ванчӑкӗпе йывӑр суранланнӑ. Тухтӑрсем тем пекех тӑрӑшнӑ пулин те ҫӑлса хӑварайман. Игорь пурнӑҫӗ 1984 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче татӑлнӑ. Совет Союзӗн Аслӑ Президиумӗн йышӑнӑвӗпе ӑна Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе наградӑланӑ. Рамиль Гафуров ҫар тивӗҫне Чечен Республикинче пурнӑҫланӑ. Грузи чикки енчен хӗҫ-пӑшаллӑ вӑрӑ-хурахсем каҫнине пӗлсен салтак ытти пограничниксемпе пӗрле террористсене пӗтерме васканӑ. Ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче аманнӑ командира ҫӑлма тӑрсан Каҫал каччи вилмеллех аманнӑ. Турнир виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫӗнӗ шкул ҫумӗнчи лаптӑкра иртет. Кунта вӑйӑ ирттермелли майсем аван. Унчченхи ҫулсенче ӑмӑртӑва вуншар команда хутшӑннӑ пулсан ку хутӗнче сахалрах. Йӗпреҫ районӗнчен командӑсем килнӗ пирӗн, Батырево районӗнчен килнӗ, Шупашкартан килнисем те пулнӑ. Кӑҫал ӗнтӗ ҫак вот пандеми айӑпне пула темелле ӗнтӗ командӑсем кӑштах сахалрах пулчӗҫ, тӑватӑ команда кӑна кӑҫал. Ҫанталӑк хивре кӑмӑлне кӑтартрӗ пулин те ҫакӑ футболистсене чӑрмантармарӗ. Ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ҫакӑ турнир ирттерни ҫамрӑксене вӑйлӑ пулма, пӗр-пӗринпе туслашма пулӑшать. И малашне ҫавӑн пек пулса тӑтӑрччӗ. Сахалтарах заниматься тунӑ, вӑхӑт тупатпӑр, все равно чупкалатпӑр, вылякалатпӑр. Команда дружбӑпа вылярӑмӑр, 2-2 вылярӑмӑр. Турнирта ветерансем ҫамрӑк футболистсене служба вӑхӑтне аса илсе каласа кӑтартрӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче Ҫӗнтерӳ кубокӗ Каҫалсен аллинче юлнӑ пулсан ку хутӗнче ӑна Патӑрьел районӗнчи керамик ушкӑн тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.